ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu amakhe kube nani, ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu amakhe kube nani. Molweni bantwana baka baba bangena etempileni, uNkulunkulu anifuyise kulongo kungapheliyo inyawo zenu ezinithwala zanzisa kule ndawo zinithwalela isibusiso esikhulu. My respected brothers and sisters and elders, I'm coming from a long debate apho khona besibuza nakhona ukuba uyintoni na umgidi. But ngoku sawuthetha generally ke, but kodwa ke ndiyathanda ukuveza ukuba uyintoni umgidi ngakumbi kuthi thina esingamapostoli. What is a feast? Amen. Xa siwulande ngomgidi before siwulande isipostoli okanye kule nkonzo yethu yasepostoli, umuntu oqala uprofita umgidi nguMoses, umprofita incwadi yeLeviticus chapter 23 pha ku-24. uMoses unikwe imigidi yayi-7, imigidi yesiprofito. Oqala unikiweyo unikwe umgidi wezonke ezingenagwele, wanikwa umgidi wePentecost, wanikwa umgidi weSabatha, wanikwa umgidi wePasika lo esiya kuwo ngoku, wanikwa umgidi wesivuno zokuqala, wanikwa umgidi weTrumpets, wanikwa nomgidi weTabernacles. So umprofeti oqala eBhayibhelini onikwe imigidi ibinguMoses unikezelwe le migidi. Xa uyifunda pha kuLeviticus chapter 23. Naw ke ngoku imigidi ke njengoba besuka eEgypt bayifumana endleleni esuka eEgypt eKanani. Naw xa befika eKanani imigidi kaNkulunkulu yaqhubekeka ngokwemessage neinstruction esuka kuNkulunkulu yafikela kuMoses. Moses wayithatha wayiprofita abantwini, nawo abantu bayigcina imigidi kanjalo. Now batheke abantu xa befika, nawo ndifuna uya kule ndawo yoba iHoly Week ifikelele kanjani njengoba sinikwe imigidi. Ize kanjani iHoly Week? Leno sithi sivula umgidi or kaSesotho bari ke piro ya mgidi. Babona? Yeah. So sifuna ubonisa noba ifikelele kanjani. Xa ujonga pha kwincwadi kaJohn chapter 11 verse 55 ithi ama-Israel nabanye abantu inhlanga zonke basuka ku-countries zonke bahamba baye eJerusalem before umgidi. But iBhayibheli uyifunde kahle ithi xa kusondela umgidi basuka kwindawo zonke ama-Israel, basuka nakwezinye country baye emgidini. But i-reason yoba bahambe baye eJerusalem before ixesha lomgidi, it was to purify themselves. Bebeyokuzihlambulula ukuba xa efika umgidi afike behlambulukile. But ke abantu ke esosiprofito suka kuNkulunkulu, but bayibona bathi no, lento lena ifanele ukuba into engcwele le kumele xa ifika ifike sihlambulukile. Now xa isibalisela ke ithi bafika before time, banyuka baye eJerusalem xa kusondela umgidi. Now i-reason yoba baye khona, i-reason ibe ukuzingcwalisa. Amen. So ke ngoku ke ezo veki ke bazihlalayo ukuzilungiselela nokuzingcwalisela umgidi sibiza ukuba iHoly Week okanye iveki engcwele. My respected brothers and sisters and elders, I want to remind myself and you that ke xa singenile ke kwi-Holy Week sinemithandazo eyi-6 esiwenzayo ngosuku. Lo mithandazo leyo sikhanyisa amakhandlela amathathu amhlophe. Ukhona ke umthandazo wethu oqala ngomthandazo ka-5 o'clock apho khona sibulela uvuka uba uNkulunkulu siyabulela usivusile. Then kube khona umthandazo ka-9 o'clock ekuseni, lowo ngumthandazo wocela ukulwelwa kwemimoya emibi. Njengoba sazi uba zininzi izinto ezenzekayo esizibonayo physical na spiritual esingaziboniyo, so siyazicelela ke okwaselwelwe kwimimoya emibi. Then kube khona umthandazo ka-11 o'clock, umthandazo wechibi wothandazela abantu abagulayo. Sometimes thina siguli kodwa ke sinefamily ezigulayo, sinabazalwane bethu abagulayo, so umthandazo ka-11 wechibi wothandazela abantu abagulayo. Then kube khona umthandazo ka-3 o'clock emini, umthandazo wexololo lezono. Njengoba sithi xa sithetha sona ngothetha, sona ngokucinga, sona ngokwenza, sona nangendlela zethu nje zonke, sona nangokutya nangokusela izinto esiziselayo, zizona ezinye zazo. So ke ngoku lo mthandazo lena umthandazo wexololo lezono, bakuxolela izono zethu. Then bekhona umthandazo ka-7 o'clock late. Lo mthandazo lowo simbiza ukuba ngumthandazo wechibi nawo, ufana nalowo waka-11 o'clock, sithandazela abantu abagulayo. Then kuzobakho ke ngoku umthandazo wokugqibela ka-9 o'clock, lo ucela ukuba uNkulunkulu asikhusele ebuthongweni. Kunjalo ke bakwethu. Into endenza ukuba mandishukume ndishukunyiswa i-long debate esuka kuyo apho khona besithetha ngoba umgidi ufike kanjani, and then iHoly Week yona ifike kanjani, and xa sikwi-Holy Week kufuneka siziphathe kanjani.
njengoba ke siya emgidini wePasika uNkulunkulu angasenzela kakuhle abangena imisebenzi bafumana imisebenzi abangena ukutya bafumana ukutya abangenamali bafumana imali abagulayo baphile